Кыайыы барбытыгар биир итинник ааттаах викторинаны Забота Арчы хаһыат редакцията Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр анаата. Бэрт уустук ыйытыылаах викторинаҕа үөрэнээччилэр улахан дьон көхтөөхтүк кытыннылар. Ким кыайыылаах буолла? Бу туһунан Екатерина Аммосова. Аҕа көлүөнэ бойобуой суолун сырдатыы, историяны ыччакка тиэрдии, Забота Арчы хаһыат айар үлэһиттэрин халбаҥнаабат соруга. Сыал-сорук эппиэттээх, онтон ону толорорго сүрүн көмөлөһөөччүлэр, ааҕааччылар бэйэлэрэ. Редакция аатыгар ыйга сүүһүнэн ааҕыллар сурук чуо-бааччы аадырыстанар. Бэйэлэрин аймахтарын тустарынан хайдах кыргыспыттарын, хайдах эрий бэримэтигэр үлэлээбиттэрин, ол туһунан бийэ уруйалларын хайдах бийэ батаран таһаарарбыт эбитэ буоллан диэн толкуйдан сылдьабыт. Материал элбэх. Сытыы бөрөлөөх суруналыыстар Кыайыы күнүн көрсө викторина ыытар үгэстээхтэр. Быйылгы өй-билии тургутуута уоттаах сэрии историятын хабан 70 ыйытыылаах буолла. Манна кэрчик-кэрчик арааран нэдиэлэ аайы хаһыакка бэчээттээбиттэрин ааҕааччылар оҕолуун-улаханныын сэргээн 18 улуустан, ону ааһан республика тас өттүттэн хоруйдары ыыттылар. Саха информационнай агентство улаханнык көмөлөстө. Ону интернеккэ тахсаннар Москваттан даҕаны интириэһиргииллэр этэ. Уонна Белоруссияттан Минскэй куораттан Николай Перегодичтан киһи кыттан сөхтөрдө. Бу биһиги Сахабыт сирин буойуннара арҕаа фроннарга тиийэннэр кыргысыбыттарын үрдээх үрдүк билэр эбит. Викторинаҕа соһуччу кыттыбыт, ити эрээри биһирэбил бириискэ тиксибит Петр Мохначевскайы бүгүн редакция үлэһиттэрэ өссө төгүл эҕэрдэлээтилэр. Кини историяны төрүкү интэриэһиргиир, ол гынан баран билии күрэхтэһиитигэр бу эрэ холонон көрбүт. Онуоха сүрүн көмөлөһөөччүм уолум Илья этэ. Эппиэттэрбин кини электроннай почтаҕа ыыппыта диэн Петр Ильич таарыйа уолугар махтанар. Биир кырдьаҕас убайым эһи билэҕит Дьаппонов Маханчевскай диэн сэрии ветерана бар Балтаахха. Ол тиэһигэр диэммин түһүнэн кээспитим. Викторинаттан үчүгэй итиибит ыыталлар үчүгэй. Оттон Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо Эверстовтар өҥнөөх телевизор бириис тутан, бэйэлэрэ да соһуйан хааллылар. Биэһин биэс сыл эн-мин дэһэн олорор ытык ыал викторина ыйытыыларыгар толору хоруйдаан кыайыахтарын кыайдылар. Киэҥ билии-көрүү кыайыы төрдө чопчу биллэр. Кэргэниилэр түөрдэнтэн тахса сыл сахалыы хаһыаты суруйтараллар, кинигэни туппутунан сылдьаллар. Биэстии боппуруоһу нэдиэлэ аайы биэрэннэр, эппиэтэ да кылгас бириэмэлээх этэ. Ону успейдаарыбыт дьэ биһиги туох да түүннэри күнүстэри үлэлээтибит уопсайынан. Биэн аҕа сылтан суруйабын. Буоруйуон хаһыатыгар Онтон биээн тоҕус сылтан Кыымҥа уонна Эдэр хомуньууска Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах викторинаны түмүктээн Забота Арчы хаһыат редакцията аны Сэрии оҕолоро диэн кинигэни бэчээттэтээри түбүгүрэр. Чахчыта да дойду туһугар норуот бүттүүнэ биир сомоҕонон туруммута. Дьэ ол иһин да киэн тутта этиэхпитин этэбит. Кыайыы барыбытыгар биир диэн. Екатерина Мосова, Зоя Герасимова, Батый Горохов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Майа, Дьокуускай.